الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, bizim dinimiz İslâm er saada musulmannıñ maneviy tarafından inkişaf etip, ilerlep, daa da güzel ahlâqqa saip olmasını bizden talap ete. Daa güzel musulman, daa güzel insan olmaq yolunı bizge ögrete. Oña köre de er bir saada güzel ahlâq köstermek, güzel edep ve terbiye köstermek, bu müim bir husustır. İbn Hanbelniñ hadis kitabına keçkeni kibi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleriniñ birisinde böyle aytqan edi, Şübesiz, men güzel ahlâqnı tekmillemek içün yollanıldım. Demek ki, Allahu Teala Peyğamberimizni bizge güzel edepni, güzel ahlâqnı, özüni nasıl güzelce alıp barmaqnı ögretmek içün yollağan edi ve musulmannıñ irişecegi maqsat budır ve dinimizniñ köstergeni yolu da budır. Peyğamberimizniñ sünnetinde, Peyğamberimizniñ hadislerinde edep ve ahlâq aqqında pek çoq hadis bar. Ve bir qısım bu hadisler sofra edebi aqqında, yani bir musulman sofrağa oturğanda özüni nasıl alıp barmaq kerek, bunıñ aqqında bir çoq Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadisleri mevcut ve bar. Ve Olardan, bu hadislerden esas alaraq bir qaç sofra edebini bu yerde añmağa ister edim men. Bizim musulman medeniyetiniñ ve İslâmğa esaslanğan qırımtatar medeniyetiniñ temelidir bu sofra edebinde mına bu maddelerge biz riayet etmek kerekmiz. Eñ evelâ, eñ birincisi ve eñ müimi, biz musulmanlar olaraq Bizge soframızda qoyulğan, evimizde olğan bütün nimetlerni, aslında qolumızda olğan bütün nimetlerni bergen Allahnı tanımaq kerekmiz biz. Allahnı tanımaq kerekmiz ki, bu nimetlerge biz daa şükür eteyik ve Allahqa hamd eteyik. Ve bundan da ğayrı, Allahnı tanığandan ğayrı biz tefekkür etmek kerekmiz. Tefekkür degenimiz şey tüşünmek demek. Yani bizim soframızğa kelgen bu nimetler, aşlar ve içecekler, olar nice basamaqtan keçip ve nice insanlarnıñ emeklerinen, bir qaç insannıñ çalışıp, emek masraf etmesinen bizim soframızğa kelgen ve bunı biz, elbette ki, tüşünmek kerekmiz. Bunı tüşünmek ise Allahnıñ bir emiridir. Çünki Quran-ı Kerimde Abese suresiniñ 24, 32-nci ayet-i kerimelerinde Allahu Teala birinci ayette böyle buyura, 24-nci ayette, İnsan aşağanına bir baqsın, dey. Yani emir ete. Yani biz aşağan şeylerimizge bir baqmaq kerekmiz ve bir tüşünmek kerekmiz, bular soframızğa qaydan keldi? Ve daa soñra Allahu Teala ilerideki ayetlerde bizge ayta, Yüce Rabbimiz kökten yağmurlar endire, bizler içün yerden çeşit türlü nimetler yaratqanını bildire. Ondan soñra insanlar bunı toplay, türlü mahsulatlar elde etip, bizim soframızğa daa soñra olar kele. Ve bunı, elbette, bilmek kerekmiz. Yüce Rabbimizni tanıp, mına bularnı tüşünip, ondan soñra bu soframızda olğan. nimetlerge biz minnetdarlıq duymaq kerekmiz, Allahqa şükür etmek kerekmiz bunıñ içün. Daa da nevbette, sayğılı cemaat, aşqa başlamadan biz Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge ögretkeni dayın, er bir işte olğanı kibi, açıqtan Bismillah sözüni aytmaq kerekmiz. Allahnıñ adınen Bismillahirrahmanirrahim ya da Bismillah sözüni aytmaq kerekmiz. Ve bizim sofra edebi üzre, İşte, açıqtan bunıñ aytılması daa da güzel. Yani biz içimizden de aytsaq olur, Bismillah dep aşımızğa başlamaq mümkün. Amma açıqtan aytsaq, birinciden bunı unutqan kimselerge hatırlatırmız, Bismillah sözüni aytmaq kerek olğanı aqqında. Diger taraftan da soframızda olğan balaçıqlarğa da bunı ögretirmiz ya da bunı bilmegen kişilerge, musulmanlarğa ögretirmiz. Bismillah aytıp, soñra aşamağa başlamaq kerek ve er bir işimizni, er bir işimizni Bismillahnen başlamaq kerekmiz, bereket kelsin. Zaten Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Bismillahsız başlağan er bir iş soñsuzdır, bereketsizdir, dey Peyğamberimiz. Bundan da ğayrı, Peyğamberimizniñ sünneti olaraq, aştan evel de, aştan soñra da qollarımıznı, ellerimizni yuvmaq kerekmiz. Bu em Peyğamberimizniñ sünneti ve savaptır böyle yapsaq, bir taraftan, ekinci taraftan bizim sağlığımız, gigiyenamız içün müim bir şeydir, hastalıqlarğa qarşı bir zaafımız olmaması içün. Ve Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte zaten Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, eger aştan evel qollar yuvulsa, bu sofrağa, bu evge bereket ketire, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Başqa bir hususlar, Aşağanımızda musulman er daim sağ qolunen aşar, sağ qolunen er şeyni alır. Yani biz bilemiz, başqa medeniyetlerde bar eki qolunen aşaylar. Bir tarafında pıçağı olsa, eki tarafında sançqısı ola, işte türlü priborları ola, eki qolunen de böyle insan aşay. Ve ya da bir qolunen aşasa, ekinci qoluna ötmek ala, ya da içimlik ala. Amma dinimizge köre biz Ağızımızğa ketirgende aşağanımızı sağ qolnen alıp ancaq bunı yapmaq kerekmiz. Em Peyğamberimizniñ sünnetidir bu, em de bizim dinimizden kelgen bir edeptir. Çünki sol qolunı insan temizlik içün qullanır, sağ qolunı ise aşamaq içün ve başqa insanlarnen selâmlaşmaq içün qullanır. Ve sağ qolnen aşap içmeknen beraber biz aşağanımızda Eger ögümizge umumiy bir büyük bir tabaq qoyulsa, er kes bir tabaqtan aşasa, ögümizden aşamaq kerekmiz. Başqa yerlerden degil de, başqa yerlerde güzel aş böyle olsa da, ögümizden aşamaq kerekmiz, dep buyura Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten Çoq hadislerde bu keçe, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem onıñ sofrasında aşağan bir balağa böyle nasiat etken edi, böyle sözler aytqan edi, Balam, Bismillâh ayt ve sağ elinen aşa, bir de ögünden aşa, dep ayttı. Yani öyle ögretti balağa ve şu balağa ögretip er birimizge de misal oldı, numüne oldı, biz de buna riayet etip böylece de aşamaq kerekmiz. Başqa bir müim husus sofra adabından, dinimizge esasen, yani mutlaq öyle yapılması degen şey yoq, amma yapılsa güzeldir, Peyğamberimizniñ sünnetidir, bir sofrada aşamaq. Yani er bir insan ayrı-ayrı da aşay bile, farqlı vaqıtlarda, amma qorantada ya da bir taqım içinde, ya da bir toplulıq, bir kollektiv içinde beraber toplanıp aş aşalsa, beraberce, bu güzelliktir ve bu bizim sofra edebimizniñ esas noqtalarından birisidir. Ebu Davudda keçken bir hadis-i şerifte sahabelerniñ birisi Peyğamberimizge böyle aytqan edi, Ya Allahnıñ Resulü, ey Peyğamberimiz, biz aşaymız, amma toymaymız, dey. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle aytqan edi, Belki de ayrı-ayrı aşaysıñız, dedi. Bir sofrada toplanıñız ve Bismillah aytıñız, aşıñız bereketlenir, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müim bir husus, dinimizniñ esas printsiplerinden birisi bir de israftan uzaq olmaq. İsraf nedir? İsraf bu kerek olmağan yerlerde bir şeyni masraf etmek demek. Atta abdest alğanda, Peyğamberimiz dey ki, bir kimse abdest alğanda özen yanında tursa ve özenden çoq su keçse, kerek olğanı qadar su alsın abdest içün. Ziya etmesin, ziyan etmesin, çoq qullanmasın suvnı dey. Ve aynı şekilde de aşağanda ve içkende biz ziyan etmemek kerekmiz. Qararınen aşamaq kerekmiz. Bizge kerek olğanı qadar. Ve öyle olmasın ki, biz çoq aş pişiremiz, yapamız, ondan soñra yarısını aşaymız, yarısını endi başqa aş olur, bularnı taşlaymız degen şey dinimizge köre olmaz, haram, günahtır. Çünki Quran-ı Kerimde, oquğanım ayet-i kerimede, Araf suresiniñ 31-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Aşañız, içiñiz, amma israf etmeñiz. Şübesiz, O, Allahu Teala, israf etkenlerni sevmey. Allahnıñ bizni sevmesini istesek, israf etmemek kerekmiz, sayğılı cemaat. Ve bundan kele başqa bir printsip, başqa bir esas, başqa bir sofra edebimiz, qararınen aşamaq. Er bir insannıñ aşacağı bir miqdar bar. Eger aşımız pek güzel olsa bile, böyle nıqtanmaq, toldurmaq aşqazanımıznı olmay, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yani aşqazannıñ toldurmadan aşamaq, biraz aç qalmaq bu em faydalıdır, em de Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetidir. Meşhur bir hadis-i şerifinde, Tirmizide keçken bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, İnsan aşqazanından daa telükeli bir savut toldurmağan. Albuki oña sağlığını qorçalacağı qadar aşaması yeter, dey Peyğamberimiz. Sağlıqnı qorçalamaq, tendürist olmaq içün, areketli olmaq içün o qadar aşasa insanğa yeter, dey Peyğamberimiz. Daa ziyade aşaycaq olsa, dey Peyğamberimiz, aşqazanınıñ üçte birisini aşaycağına, üçte birini içecegine ayırsın, üçte birini de boş qaldırsın, dey. Yani er vaqıt azçıq böyle acıqıp turmaq kerek sofradan, dey Peyğamberimiz. Bu em sünnettir, em savaptır, em de sağlığımızğa çoq fayda ketire. Çünki endi zemanemizde, künümizde biz ögrendik ki, çoq hastalıqlar insanlarnıñ böyle semirip ketmesinden, çoq aşamasından peyda ola eken. Oña köre de arıq-çaraq olmaqta fayda bar, eger çaremiz, çaremiz olsa, bunı kontrol etmege er daim tırışmağa areket eteyik. Ve aşnıñ soñunda ise, sayğılı cemaat, Allahqa şükür etmek, Allahnı şükür ifade etip, Allahqa hamd ifade etken bir dua etmek kerekmiz. Meselâ, İbrahim suresiniñ yedinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Şükür etseñiz, sizge nimetlerimni arttırırım, dey Allahu Teala. Aysa, şükür etmek kerekmiz ki, nimetimiz daa bol olsun. Bir de bizge bu qadar şeyni bergen, bu qadar nimetni bergen Allahqa elbette ki, biz teşekkürimizni, şükürimizni bildirmek kerekmiz, dua etmek kerekmiz. Zaten belli olğan sofra duası bar, Peyğamberimiz aytqan, o sofra duasını ögrenmek ya da onıñ tercimesini aytmaq, o manada dua etmek güzel bir areket, savap bir areket olur inşallah. Ve hatırlatam, aştan soñra Qollarnı da yuvmaq kerek, bu Peyğamberimizniñ sünnetidir, qollarnı yuvmaq, çaremiz olğanda ağızımıznı çayqamaq ve tişlerimizni de temizlemek, ya tiş fırçasınen, ya da bir misvaqnen tişlerimizni temizlemek, bu Peyğamberimizniñ sünnetidir. İşte Yüce Rabbimiz Er bir yerde, er bir saada olğanı kibi, bizge sofra edebi meselesinde de musulman olaraq areket etmege, Peyğamberimizge oşamağa ve bunıñ faydasını körmege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er daim er birimizge musulman olaraq areket etmege, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin bizge, yaqınlarımızğa. Yüce Rabbimiz yamanlıqlardan qorçalasın. Hastalıqlardan, feleketlerden, cenklerden, er şeyden, bütün yamanlıqlardan qorçalasın, eyiliklerde olmağa er birimizge yaqınlarımıznen beraber nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى.